Биэриибитин салгыыбыт. Хамсаабат баайы-дуолу регистрациялааһыҥҥа дойду үрдүнэн кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Бу туһунан нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрэ, билиһиннэрэ кэллэ Росреестр Федеральнай кадастровай палататын Саха сиринээҕи салаатын быраабы регистрациялыыр отдел сүрүннүүр специалиһэ Анна Николаевна Федорова. Анна Николаевна, бастатан туран үтүө сарсыарданнан. Оны дьэ бу федеральный сокуоҥҥа государственнай регистрациялааһыҥҥа туох сүрүн уларыйыылар киирдилэр? Баһалыс. Ахсынньы 29 күнүгэр уонна бэс ыйын иккис күнүгэр уларыйыылар тахсыбыттара Хокуоҥҥа. Ол сүрүннээн нотариальнай сделкаларга сыһыаннаахтар. Ол курдук холобурун уопсай бас билииттэн өлүүнү, ол аата доляны атыылыыр эбэтэр бэлэхтиир буоллахха, бу договор эбэһээт нотариальнай буолуохтаах. Бу долевой собственность кыттыылаахтара бары биир сделканнан доляларын атыылыыр да буоллахтарынан эмиэ нотариальнай буолар. Иккиһинэн бас билээччи сокуоннай хааһын туола илик буоллаҕынан атыылыыр түгэнигэр эмиэ нотариальнай буолар договора. Үсүһүнэн кэргэнниилэр ыккардыларыгар ханнык баҕара сөбүлэһиилэр, ол аата соглашениелар эмиэ эбэһээт нотариальнай буолуохтаахтар. Ол аата нотариальнай буолуохтаахтар долевой, долевой собственность, законнай хааһын туола илик несовершеннолетняй оҕо атыылыыр буоллаҕынан уонна кэргэнниилэр бары соглашениелара. Өскөтө дьону бу биир дьиэ кэргэн биир дьиэни ыллаҕына бэйэ-бэйэлэрин кардыларыгар Сүбэлэһии түһэрсиэхтээхтэр диэн да? Холорун кинилэр бу баайдаахтар, дуоллаахтар, дьиэлээхтэр. Кинилэр манна уопсай бас билии гыммакка холорун өлүктэринэн бу мин доляларынан араарсыахтарын баҕараллар. Ол доляны араарсаарылар кинилэр соглашение оҥороллор. Сөбүлэһии соглашение. Ол нотариус нөҥүө оҥоһуллар соглашение эбэһээт. Бигэргэтэр буолла дии нотариус. Эбэһээт нотариальнай буолар. Тэтинник уларыйыылар таҕыстылар. Онтон дьэ бу биир үгүс дьону соһуппут буолуохтаах бу дьэ от ыйын 15 күнүттэн дойду үрдүнэн хамсаабат баайга-дуолга бас билии свидетельствотын бэриллиитэ тохтотуллар диэн диэн. Дьэ бу туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Бу ый 15 күнүттэн урукку курдук свидетельство бэриллибэт буолар, ол оннугар ИГРП-тан выписка диэн бэриллэр буолуо. Бу выписка срога суох, то есть бессрочный. Бу манна бэриллибит күн күҥҥэ актуальная информация барыта баар буолар. Урку свидетельствоны уларытар наадата суох. Ото свидетельстволаах буоллахпынан туйбун. Отон тугут эмиэ действуйдур, уларытар наадата суох эм биир. Оччону билигин этэргэ дылы барыта электроннай базаҕа киирэ сытар да? Электроннай базаҕа бар, хаһан баҕара хаҥа выписканы көрдүөххэ сөп. Ити сделкаларга холобурун тугу эрэ атыылаһыаххытын иннигэр атыылыаххытын иннигэр хаҥа выписканы хаҥа актуальная информацияны ыларга туһалаах. Онтон билигин холобура бу холобура хаҥа дьиэ-уот ыллым эбэтэр учаастак ылыам сир сир ылыам да оччотугар миэхэ итинник свидетельство бэриллибэт. Уох свидетельство бэриллибэт, выписка бэриллэр. Онно госпошлина диэн хайдах булары төлөбүрэ? Ото госпошлина регистрация туһугар төлөнөр буоллаҕа дии. Холобурун ханнык регистрационное действие оҥороргутунан ол госпошлина төлөнөр. Ол регистрация оҥоһулунна даҕаны урукку свидетельствоны просто выписка бэриллэр билигин. Антон туспа выписка ылыахха сөп. Туспа кэлин хаҥа выписка ылар буоллаххына физлицо икки мөһөөк, тэрилтэлэргэ алта мөһөөк. Выписка, хинне выписка эрэ ылар буоллахха. Өскөтүн оччотугар мин бу холборо байбын-долбун атылыыр түгэммэр бу бу күн тиийэммин мин Росреестрга тиийэбин уонна выпискаҕа справка это көрдүүр буоллаҕым да хайдах быһалаахтык барар Бу атыыласпыт сделкаҕытын оҥорор гыннаххытына да атыл атыылаабыт киһи атыыласпыт киһи договордаах бараҥҥыт госпошлина төлөөҥҥүт заявление туттараҕыт уонна уон күнүнэн бу. регистрацияламмыт туһунан выписка ылаҕыт. Свидетельство ылбатах выписка бу манна барыта актуальная информация барыта баар буолар. Ото ити договор оҥорсор түгэммэр күн күнүгэр түбэһиэхтээх диэн суруллар этэрди. Туох күн күнүгэр сөп түбэһэр? А, выписка да, хана выписка да. Хуох ити бэһээт биһитире буйдаабаппыт, отоҕол бурун бу атыылаһар киһи көрүөн баҕаран холон бэйэлэрэ хакаастыахтарын сөп. Оннуттан бу сиһилии бу маннык информацияны бу дьон-сэргэ ханна туһулаһыан сөбүй? Консультация курдук. Консультацияны Ярославского тут хетте Росреестр зданиятыгар бастакы этажка консультант үлэлиир. Киниттэн ылыахха сөп. Эбэтэр колл-центр нөҥүө интэриэһиргиир боппуруоскутугар барытыгар эппиэттиэхтэрэ. Телефонун нүөмэрэ 39 19 72. 39 19 72. 72. Диана Николаевна бүгүн сарсыарда бу эрдэһит ыалдьыт буолбуккар барҕа махтал. Оннаттан бу сиһилии дьоҥҥо-сэргэ бу хаҥа хокуоннар уларыйыылар тустарынан туһалаах иһитиннэриҥ иһин эмиэ махтанабыт. Оннаттан үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри. Махтал.